Dahulu, alun ado yang diciptakan Allah. Hanya Allah yang berdiri dengan sendirinyo. Qiyamuhu binafsihi, Allah berdiri dengan sendirinyo. Dek karano Allah ko tukang bueknyo nan ndak ado, inyo tagak sorang berdiri dengan sendirinyo, di sinan Allah ko merasa sepi. Jadi Allah ko mak sepi lo nyo sorang. Walaupun awak gadang, walaupun maha agung, ndak ado nan tukang gadangan, ndak ado aratinyo kegadangan tu doh. Dalam kesendirian dan kesepiannyo Allah, mangko di sanolah Allah berkata-kata sendiri. Kato-kato Allah, ketika nyo sepi dalam kesendirian, sunyi dalam kesendirian, maka keluarlah ucapan dari Allah. Katonyo, di dalam hadis kudus ambo caliak, "Kuntu kunzan mukhfiya, fa ahbabtu li an u'rafa, fa khalaqtul makhluqa li an ya'rifani." Itu kato Allah sorang saisuak, alun ado awak lai. Bumi, langik alun ado, sarugo, narako alun ado, timbang doso jo pahalo alun ado, malaikat alun ado, nabi alun ado, sagalo macam ko alun ado lai. Yang ada hanyalah wajibul wujud, yang wajib adanya Allah sendiri. Di dalamnyo sendiri itulah nyo mangecek-ngecek sorang. Katonyo, "Kuntu kunzan mukhfiya, fa ahbabtu li an u'rafa, fa khalaqtul makhluqa li an ya'rifani." Adalah aku pembendaraan yang tersembunyi. Aku ini adalah gudang yang sangat besar, tapi tersembunyi. Ko nyo mama jo papa. "Fa ahbabtu li an u'rafa." Dek karano ambo gudang yang sangat tersembunyi, pembendaraan yang tersembunyi, maka aku ciptakanlah makhluk. Kana gunonyo, "Fa khalaqtul makhluqa li an ya'rifani." Ambo buek makhluk ko, gunonyo untuak maingek ambo. Siapa yang paling banyak di antara makhluk Allah mengingat Allah, maka itulah makhluk yang termulia di mata Allah. Sia makhluk ko nan paling banyak maingek Allah, itu nan paling mulia, mama jo papa. Bukan nan banyak pitih, bukan nan rancak bantuak, ndak. Oh, si anu tu nyo cantik jelita bantuak bintang filem India. Suko ka Allah, sayang ka Allah, belum tentu lagi. Oh, bantuaknyo buruak, anguih, tapanggang nyo mak, benci ka Allah, belum tentu lagi. Siapa yang dicintai oleh Allah adalah hambanya yang paling banyak mengingat Allah. Mangkonyo perjalanan hidup awak ko, kito mancari Allah taruih. Mancari Allah dengan Allah, mancari Allah karena Allah, maka Allah akan kito temui. Baa caronyo mancari Allah dengan Allah, mancari Allah karano Allah tu, iyo kito tuduakan diri awak nan sabananyo. Dima ko diri awak nan sabananyo? Dari ujuang rambuik sampai ka pua kaki, siapakah diri yang sabana diri? Mangkonyo orang yang tak kenal dengan dirinyo, mangkonyo tidak akan kenal dengan Tuhannyo. Takalo badompak sifat jalal dan sifat jamal, sarato mangato Allah akan kalimah kun, kun adalah angkau, mangko ado iyo pekerjaan. Badompak kudarek dan iradaik mak, jalal jo jamal, ibaraik batu akiak mah. Guru-guru manyurahkan mama jo papa, balagu sifat Allah nan duo. Tu, jamal jo jalal, kudarek dan iradaik. Tap, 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 tap. Dek batu baradu timbal baliak mak, bekas geseran batu ko tabiklah sebuah cahaya. Api. Kalau batu putiah tu tak lakuan nak. Apalagi malam mak, nampak baapi-api tu. Jadi bah, kudarek indak sumbiang, iradaik indak sompeang, tapi menghasilkan sebuah cahaya. Itu yang dikatakan Nur Muhammad. Bekas kudarek dan iradat mangko manjadi sebuah cahaya yang bernama Nur Muhammad. Ako mangkonyo kaji tinggi gini, Mak. ibu bapak-bapak, selalu hijrah. Baa mangko selalu hijrah? Alun ado alam takambang, alun ado dunia lai mamak jo apak-apak. Alun ado sarugo jo narako. Lauh, kalam, aras, kursi, timbangan doso jo pahalo. Alun ado malaikat, alun ado sagalo macam nan ado ko. Dari sinan kito lah mulai hijrah, ibu bapak-bapak. Dahulunyo awak di ma? Di ma awak dulunyo, Bu? Sabalun awak taluncua ka dunia ko, di ma awak dulu? Ha? Di ma? Di paruik. Ha, alun lai. Kali tu. Ha, alun lai, Mak. Jauah dari paruik tu lai. Kalau kandungan, urang padusi punyo rahim, punyo kandungan, tu alam dunia namonyo. Masih di alam dunia namonyo. Ah, ado lai alam yang labiah jauah pado itu lai, mamak jo apak-apak, yang bernama alam arwah. Ah, di alam arwah tu lah kito dahulu kalonyo, keseluruhannyo. Ah, di sinan tu, ibu-ibu, apak-apak, awak samo gadang sadonyo. Ndak ado nan karengkang, ndak ado nan mada, samo taat sadonyo awak. Samo mengagungkan kebesaran Allah awak di alam arwah. Ah, di sinan keseluruhan. Dan sinan pulo lah, ibu-ibu, apak-apak, awak menentukan kehidupan awak. Ka jadi awak lahia ka dunia di alam arwah tu lah sudah, mamak jo apak-apak. Jadi, wan sabananyo iduik ko awak ciek manjalaninyo, Mak. Nan ka kayo, nan ka bansaik, nan sakik ka bapanjangan je. Nan bakacaro aka bausawo, nan ka bansaik-bansaik je lah sudah, Mak. Jadi, bang, awak lah manjalani apo yang telah ditakdirkan Allah. Di ma tu bakat tu mulainyo? Di alam arwah, cai isuak ibu-ibu, apak-apak lah ado. Mari kito caliak perkembangan hijrah, perjalanan hijrah awak. Dahulu, alun ado yang diciptakan Allah. Hanya Allah yang berdiri dengan sendirinyo. Qiyamuhu binafsihi, Allah berdiri dengan sendirinyo. Dek karano Allah ko tukang bueknyo nan ndak ado, inyo tagak sorang berdiri dengan sendirinyo, di sinan Allah ko merasa sepi. Jadi Allah ko, Mak, sepi lo nyo sorang. Walaupun awak gadang, walaupun maha agung, ndak ado nan tukang gadangan, ndak ado aratinyo kegadangan tu doh. Ah, dalam kesendirian dan kesepiannyo Allah, mangko di sano lo Allah berkata-kata sendiri. Mangecek-ngecek sorang nyo tu nan lah tu, Mak. Kulun ado buek dia, Bang. Sorang nyo bana. Ah, kato-kato Allah, ketika nyo sepi dalam kesendirian, sunyi dalam kesendirian, maka keluarlah ucapan dari Allah. Ah, katonyo di dalam hadis kudus ambo caliak, "Kuntu kunzan mukhfiya, fa ahbabtu li an u'rafa, fa khalaqtul makhluqa li an ya'rifani." Itu kato Allah sorang saisuak, alun ado awak lai. Bumi, langik alun ado, sarugo, narako alun ado, timbang doso jo pahalo alun ado, malaikat alun ado, nabi alun ado, sagalo macam ko alun ado lai. Yang ada hanyalah wajibul wujud, yang wajib adanya Allah sendiri. Ah, di dalamnyo sendiri itulah nyo mangecek-ngecek sorang. Ah, katonyo, "Kuntu kunzan mukhfiya, fa ahbabtu li an u'rafa, fa khalaqtul makhluqa li an ya'rifani." Apo bahaso awak tu, Mak? Sabanyak awak ko, sia nan tahu maknanyo? Ah, ndak ado lah nah. Ko tinggi kaji ni, Mak. Kito mangaji hijrah sajak di alam arwah. Sampai awak lahia, sampai mati. Amo kaji ni mah. Pulang ko satu lai awak mamak deh. Yo, ngaji tu ndak lamo tu nak. Sedangkan orgen awak tonton lagi pukua 4. Ya. Ya nak? Tantaha ini baco tu ni. Putiah cik mato tu. Ah, musik tu tukar. Ha. Bir di bawah meja ampek dus tu. Ha, laki ko ampek mah, talok urang. Pi mangaji sajamnyo, kuok baapi-api. Lihia lah panjang, tiok sabanta mancaliak jam, ni sudah lah dah. Manyasa den pai, calok tadi deh. Ya, mama, kalau mandanga kaji ko, iyo lamo i tasok. Ya nak? Kok kurang-kurang mato mak lalok. Payah bana mato laloknyo dah. Murah kah? Jan pel dibali, jan kapsul dimakan. Pai tangah kaji. 10 minik lah itu mah. Kok ndak bae zikir mah. Tangah malam tu mato payah laloknyo. Ha, tu bae jago baco kalimah kokoa gai. Kok baco Al-Quran gai. Agak 5 minik jadinyo lah maguih mah. Ha, tu lo lah mamak kalabiannyo. Yo nah, tapi kalau ka dunia manonton orgen, pukul 2 malam mah angin kancang Allahu Rabbi, ujan iyo pulo, tangango jo urang manontonnyo mah. Ha, itulah kalabiannyo mangaja dunia jo mangaja akhirat. Tu mangkonyo nan sarugo bapaga duri, nan narako bapaga godok. Ha, di narako tu paga goreang. Ha. Sarugo paga duri. Kalau kajian sarugo mak payah gini. Contohnyo, panuah surau, pi tapi ka tapi. Jadilah. Pado ndak mado acara. Ya ndak? Aja patah sumangaik lo, Pak Ketua ko. Ado. Nan jaleh kito pengurus di adoan pangajian. Tibo masyarakaik awak, alhamdulillah, ko indak anti sado nan tibo sado mangaji lah mah. Ya ndak? Kalau ambo mamak ndak paralu urang banyak ka ambo ngaji ni. Balimo bakisai je. Lai batigo. Disuruah panyalai tu ah, panyalai sakali malari. Disuruah panyalai mak sakali malari mangaji. Tapi mangaji duduak, mangaji tuo. Kadang tibo panglapai batigo. Magadang apo duo. Bakisai lai ka kaduo alih ni. Ndak ado, bah. Ambo ukuran mangaji ko ndak urang banyak doh. Dinantian surau panuah mak musajik malatui, ndak ka ado kini doh. Picayolah, apolagi musim durian. Ancak lah durian-durian lai. Lari 300 samalam bara kepiang, eh. Kali 10.000. Antah kaji, antah kadangahan. Bisuak ado juo lai. Iyo, bana, Mak. Di ma, dinantian surau panuah musajik malatui maledak di urang. Ndak ka ado kini doh. Antah ko Ustaz Somad awak panggianyo. Diimbau Ustaz Somad, eh. Tapi ndak lo talok surau Galamang ko maimbaunyo deh. Di talok pangurus surau Galamang, Ustaz Somad mai. Malo ka talok. Dah talok tulak siuta, eh, sakah tu, Mak. Iya. 20 juta. Ah. Mak ka talok. Di talok dah, Mak, Mak. Ah, 20 juta sajam. Mak ka talok awak pengen nak maramen surau. Ah, gadang lo 60, eh. Ha, kini langangnyo tulak satu jadi juo. Indak basadakah, nak bagai je sini aja. Ambo mah, ndak basadakah ka nak paralu je, boleh. Ya ndak? Mangaji di kampuang awak ni mah. Tapi lain awak age kiro, tu dinyo. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Iyo, Pak Ji. Ndak ka ado kini doh. Nah, mangkonyo awak pengurus, ambo no pengurus musajik tu lah. Adoan wirid sakali mari, Mak. Sakali 15 ari adoan caramah, diimbau buya dari lua. Ambo dah rami rang, ko ndak tibo urang banyak ko ngajinyo. Oh, sadakah buya ndak dipikia, pitih musajik banyak. Heh. Pitih sado musajik je juta. Ha, ni rusuhan, ndak ado rusuhan kan masalah sadakah guru doh. Yang penting awak baniat masyarakat awak ko mangaji. Jadi, awak kito punyo niat selaku pengurus, bukan maadoan caramah ko untuak mancari pitih pambangunan, tidak. Tapi, baa masyarakat ko bisa mangaji. Ko 10 kaji diantaan dek Buya, ciek tangkuik pulang. Taman tibo rumah, mak, jadi pikiran nyalang ka lalok. Ah, bisuak awak aman deh, iyo kecek Buya tu mah. Pilo den dak kini, kalau dak kini lai. Den patuannyo Buya ko mati deh, meko mangango arang dalam nako. Ah, aman kaji. Salamaik dunia akhirat, mak. Ah, itulah. Jadi, baniat bacaramah mangadu wirid ko bukan untuak mancari pitih, tapi baa masyarakat bisa mangaji, mamak jo apak-apak. Iyo ndak? Ah, tu urang buat pengurus. Ka mancari pitih nan diimbau buyanyo, konsen sudah lai. Ha. Karami cukuik. Atok bae tukar tu neh. Tapi bodoh awak tu, ha, salasai. Ha, dia ado ceramah pitih. Nah, muah lah. Namonyo mah ado ceramah untuak mancari pitih namonyo, bukan untuak masyarakat mangaji. Di niaik awak ko, maadoan ceramah ko adolah bagaimano masyarakat ko bisa mandanga kaji, ibaraik buruang dalam sawah mah. Jadi buruang dalam sawah ko, kalau dipabia jo nyo anto-anto, abih padi die. Di kalau digoyang jo jujuak di pondok, tuntang, ha, takajuik, dikabuik lagi. Ah, walaupun beko nyo ka pulang baliak enggok. Ah, beko lah enggok ini dioyak lo, tuntang, tabang lo. Ah, tabang enggok, tabang enggok. Dek kadok oyaknyo mah, ah, ndak bara nyo enggok lai. Banyak tabang eh. Ah, takah tu lah kiro-kiro maadoan pangajian ko ah. Pangajian ko laksana maoyak jujuak di tangah sawah. Ah, tu, takalok manjago, lupo maingekan. Tuntuang kok ado nan takalok jago. Kok ado nan lupo, ingek baliak. Ingek mukasuiknyo baa? Takana iduik ka mati, tabayang akiraik baa lai isuak. Iduik nan kekal dan abadi buek salamo-lamonyo. Yang memegang peranan bukanlah uang, bukanlah pangkat, bukan jabatan, tapi amal ibadaik nan kito karajoan di dunia ko, ah. Ndak paralu pitih banyak di kampuang akiraik doh, mama jo apak-apak. Ndak paralu ameh gadang di lihia di kampuang akiraik doh. Ah, nan paralunyo amal ibadat nak tangguang banyak-banyak. Itu nan pentingnyo. Oh, kecek amak-amak paralu lo galang ameh, galang sagadang anjiang katigo siko, ndak paralu doh. Oh, uni-uni ambo di ateh dunia ko bakandak ameh ka laki ndak dapek-dapek doh. Iyo ndak? Dek kiro ndak paralu, kan? Ndak paralu ameh doh. Yang penting amal ibadah. Ad-dunya darul amal, wal akhiratu darul jaza. Dunia kampuang tampek baramal, akhirat kampuang tampek babalasan. Pujangga Arab mengatakan, "Man lam yazra' lam yahsad." Siapa orang yang tidak bercocok tanam, mangko inyo ndak akan pulang padi doh. Ndak ado mantan bani gak ciek doh, mamak. Bijo ndak pernah kito tanam doh, jan kito harok padi ka pulang. Apanyo? Ayo kito antaan bijo, mak, dengan harapan pulang padi awak. Yo, mak? Yo, pak? Ini nampak yang boleh. Kito baliak kaji baliak. Ambo mangaratikan, yaitunyo parjalanan hijrah nan sabananyo, mak. Yaitunyo hadis kudus Allah berkata dalam kesendiriannyo, atu, "Kuntu kunzan mukhfiya fa ahbabtu li an a'rafa, fa khalaqtul makhluqa li an a'rafani." Baso awaknyo, "Adalah aku," nan kato Allah, "pembendaraan yang tersembunyi. Ambo ko gudang yang tersembunyi," nan kato Allah. Perusahaan gudang, kalau gudang ketek atau gadang, mak? Gudang lah. Gudang mah, adalah aku pembendaraan yang tersembunyi. Aku ini adalah gudang yang sangat besar, tapi tersembunyi. Ko nyo mama jo apak-apak. Fa ahbabtu li an a'rafa. Dek karano ambo gudang yang sangat tersembunyi, pembendaraan yang tersembunyi, maka aku ciptakanlah makhluk. Kana gunonyo, fa khalaqtul makhluqa li an a'rafani. Ambo buek makhluk ko, gunonyo untuak maingek ambo. Jadi, mama jo apak-apak, dalam kesendirian Allah, sepinyo sendiri, sunyinyo sendiri, dibueknyo mukhaluak lai, rancak den buek mukhaluak lai. Ado nan tukang ingek den beko lai. Kok sorang den kini kok gadang bana lah. Alah artinyo kebesaran kalau ndak ado nan tukang gadangan. Ah, mangko dibueklah mukhaluak nan banyak ko dek Allah. Fa khalaqtul makhluqa li an a'rafani. Maka aku ciptakanlah makhluk gunanya untuk mengingat aku. Jadi awak dibuek Tuhan Allah ko, mama, untuk maingek Tuhan Allah gunonyo ko. Cuman awak dek ndak mangatahui, ndak bara awak maingek Allah dah. Padohal awak dibuek Tuhan Allah ko supayo ndak banyak maingek Allah. Allah tu nyo sepi. Allah tu paling suko diingat. Fa ahbabtu li an a'rafa. Aku paling suka diingat, nan kecek Allah. Ya Allah tu paling sukonyo diingek-ingek. Apolagi kito dawamun bizikrillah, berkekalan mengingat Allah. Setiap pernapasan awak ka ateh ka bawah, yang kito ingat hanyalah Allah, Allah, Allah. Siapa yang paling banyak di antara makhluk Allah mengingat Allah, maka itulah makhluk yang termulia di mata Allah. Sia mukhaluak ko nan paling banyak maingat Allah, itu nan paling mulia, mamak jo apak-apak. Bukan nan banyak pitih, bukan nan rancak bantuak, eh, ndak. Oh, si anu tu nyo cantik jelita bantuak bintang filem India. Suko ka Allah, sayang ka Allah, belum tentu lagi. Oh, bantuaknyo buruak, anguih, tapanggangnyo, mak, benci ka Allah, belum tentu lagi. Siapa yang dicintai oleh Allah? adalah hambanya yang paling banyak mengingat Allah. Mangkonyo perjalanan hidup awak ko, kito mancari Allah taruih. Mancari Allah dengan Allah, mancari Allah karena Allah, maka Allah akan kito temui. Baa caronyo mancari Allah dengan Allah? Mancari Allah karena Allah tu, iyo kito tuduakan diri awak nan sabananyo. Dima ko diri awak nan sabananyo? Dari ujuang rambuik sampai ka pangka kaki, siapakah diri yang sabana diri? Mangkonyo orang yang tak kenal dengan dirinyo, mangkonyo tidak akan kenal dengan Tuhannyo. A nan kato Nabi, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Sia urang yang mangana dirinyo, mangko takana dinyo Tuhannyo. "Wa man arafa rabbahu faqad halaka nafsahu." Siapa orang yang mengenal Tuhannyo, mangko hancurlah dirinyo. Ndak ado nan awak lai, mamak jo apak-apak, ketika kito mengingat Allah. Abih nan awak, lebur nan awak, yang ado hanyalah wajibul wujud, yang ada hanyalah Allah. La maujud illallah, tidak ada terkecuali Allah. Ako labiah, apak-apak, kaji nan paralu kito cari. Yo ndak? Yo, Mak? Elok-elok mambalah buluah, dalam buluah rotan badiri. Elok-elok mangaji tubuah, dalam tubuah insan badiri. Bukan marabah makan buah sikaduduak, antah kok marabah makan padi, antah kok marabah makan buah sikaduduak. Bukan di Makkah Muhammad mati, antah kok kini sadang duduak. Kalau Nabi Muhammad iyo lah mati, Mak. Dima padang pakuburannyo? Di Madinah, dalam Masjid Nabawi. Itu Nabi Muhammad tu. Tapi kalau nan Muhammad, ibu apak, indak akan pernah mati-mati wiek salamo-lamonyo. Satiok awak punyo Muhammad, mangko duduakan Muhammad tu elok-elok, mamak jo apak-apak. Di sinanlah kito mangana diri awak. Apabilo diri kito lah kito kana, nyato awak mangana Allah sakali. Kalau lah takana Allah dek awak, mangko ndak ado nan awak lai. Mukasuik ndak ado awak tu, Pak. Ndak tabayang doh awak nan santiang doh, mamak jo apak-apak. Iyo ndak? Awak kadang-kadang kan awak nan tabayang doh awak. Dari pagi bakarajo, ka sawah ka ladang, awak nan kuaik nan kecek awak. Diangkuik duo duyan sapanarangan, anam di lakang, anam di muko, 12 incek, mak awak nan kuaik nan kecek awak. Ditabang dek kayu gadang, mak rabah kayu ko, awak nan marabah nan kecek awak. Ah, mangkonyo siko ko alun takana dek diri awak nan sabananyo lai. Ah, mangkonyo paralu kito mangaji nan bantuak itu, supayo nak jaleh diri kito nan sabananyo, mamak jo apak-apak. Apabilo lah takah itu, baru namonyo awak yang dicintai oleh Allah, karano awak banyak mengingat Allah. Di awak ko usaho banyak-banyak mengingat Allah. Yo, Mak? Dan sumbayang dek Allah takana dek awak. Ni, sumbayang Allahu Akbar. Yo tu nala yo sampai salam nyo. Ndak ado gitu. Buya, bah? Ndak. Ambo dulu lah deh. Allahu Akbar ni, duyan ni kareh ko ka. Duyan kena dia. Allahu Akbar ni. Dek ko dulu kon ko, bah. Awak tibo duyan ilang. Banyak, Mak. Jadi, bah, 1000 bayangan yang muncul dalam memori awak ketika kito lah angkat takbir. Abanyo, baraja-raja kito supayo awak banyak dalam solat tu mengingat Allah. Nan sumbayang tu, Mak, adalah 24 jam. Kalau yang diwaktukan, yang ditentukan dalam kitab fikih dan Al-Quran, yaitunyo limo kali sahari samalam. Tapi nan sabananyo nan solat tu adalah 24 jam. 24 jam waktu yang berputar, sabanyak tu lo lamonyo kito sumbayang, mamak jo apak-apak. Nan solat tu bukannyo angkek takabia sajo, sapanjang iduik awak ko kito solat nanyo. Aduh, nan solat itu artinyo mengingat Allah. Ha, tapi baa caronyo, kalau nak kito kaji, Mak, katakai tuju kito bakanjangnyo. Sia nan manyambah, yo nak? Sia nan disambah, a buah persambahan, dima tampek manyambah, a sipaik sumbayang, a zat sumbayang, apo hakiki dari sumbayang, a buah sumbayang. Indak pernah awak pelajari kajian nan seperti itu doh. Ah, mangko katakai tuju laki mati sumbayang tu nyo. Ndak basuo doh, ibaraik panti santan, nan pakeknyo tidak akan pernah basuo doh awaknyo. Santan jalang jo nan basuo doh awak tahuinyo. Apanyo? Supayo nak basuo santan nan pakeknyo. Ayo baduduan kaji nan bantuak itu, mamak jo apak-apak. Yo ndak? Ado lo nuni nan takuik nak. Takuik mangaji tu ngku. Manton, gilo awak deh. Ha, gilo. Ni ado urang nan tadanga dah, Mak, gilo dek mangaji. Dek si anu tu gilo, dek anyo, nyo mangani tuo, ndak ado doh, Mak. Cuman kok gilonyo dek salahnyo sorang. Gilonyo dek sudah mangaji gilo. Ado tajadi macam itu. Tu salahnyo sorang tu, Mak. Ah, salahnyo. Lah, urang mangaji tuo, mangaji diri, mancari Tuhan, mancari kaji tasawuf, sempat nyo gilo. Itu ado larang jo pantang nan nyo langga tu, Mak. Pasti ado. Kalau selagi ndak ado, insya Allah takkan pernah gila orang yang mencari Allah itu, Imam. Cuman kok ado tadanganyo tu, berarti lah ado larang pantang nan nyo kakok tu. Ah, contohnyo. Contoh, ya. Inyo lah bajanji jo guru. Bamiai mah. Bapacian kain putiah, Mak, di sinan kito bajanji jo guru. Innallazina yubayi'u, bahwa sesungguhnya orang-orang yang berjanji mereka itu yubayi'unaka, fa innama yubayi'unallah. Bahwa sesungguhnya orang-orang yang bajanji mereka tu akan engkau, sesungguhnya bajanji mereka tu akan Allah. Yadullahi fauqa aidihim. Kekuasaan Allah pado ateh kekuasaan mereka itu. Faman nakasa, siapa orang yang maminasakan akan janjinyo, mangko inyo maminasakan akan dirinyo. Wa man aufa bima ahada alaihi, fasayu'tihi ajran azima. Dan siapa orang yang menyempurnakan janjinyo, mangko Allah akan mendatangkan upah yang sangat gadang ka inyo. Itulah surek patah tu, Mak. Ini babiai tu, Mak, surek patah tu. Al-Quran yang manyuruah tu, disuruah awak babiai di Tuhan Allah. Di sia awak babiai? Jo guru. Di lahianyo awak bajanji jo guru, nan hakikinyo jo Allah. Sempat awak ingkar janji dengan janji nan bapacian ko, amak-amak jo apak-apak, mangkonyo orang yang maingkari mereka tu akan janji, mangkonyo manasonyo akan dirinyo. Alah awak mancilakoi diri awak sorang, risiko banyaknyo kanai, amak-amak jo apak-apak. Ah, sambuang lapeh biaknyo, raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bil ka'bati kiblata, wa bil qur'ani imama, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula, wa bi syaikhi syaikhan wa murabbiyan wa dalilan. Itu sambungan lapeh biak, mah. Ado, reda aku dengan Allah akan manjadi Tuhan. Jadi kalau lah reda awak Allah tu Tuhan awak, sagalo yang diperintahkan Allah awak kakok. Sagalo yang dilarang Allah kito hentikan. Kok lah reda awak batuhan ka Allah tu. Ah, dalam kenyataannyo, bah, awak lah reda batuhan kapado Allah. Sumbayang limo kali disuruahnyo, awak buek ciek. Buek tigo, gai. Magrib lai sagan jo mintuo. Ha. Isya takalok gadang. Subuah lah pukua 8 lo. Ha, aka lai. Luhua sadang ka sawah. Asa asik duyan. Ha. Atu nan lo manyuruah awak sumbayang, perintah keras mah limo kali samalam. Nyo buek ciek, mugarik bana ajo nye. Batu sadang di rumah, sagan jo mintuo, sumbayang lah awak. Ha. Iko lah malanggar janji awak jo janji awak ko. Gilo ka indak mah. Tabaliak dia tu bang aia dia tu. Lah pacian kain putiah guru takakua, raditu billahi rabba, reda aku dengan Allah akan manjadi Tuhan. Yo, kalau lah reda tu, a juo yang disuruah Allah, awak siap untuk mangarajoan. A sajo yang dilarang Allah, awak siap untuk manghentikan. Dalam kenyataannyo, indak takarajoan doh. Suruahan Allah malah indak takarajoan. Yo ndak? Nan dilarang Allah malah itu nan banyak awak kakok. Ndak buliah baunjiang gitu, tutup nyo tu hari. Yo ndak? Bapuaso bulan Ramadan, awak manyakang siang-siang. Ha. Ko namonyo mak lah mangingkari janji. Yo ndak? Awak lah mamacik kain putiah, lah babiai namonyo. Sumbayang tingga-tingga juo. Doso bakarajoan juo. Panutuik lah urabi, ah, ko yo makanai tadi di balakang mah. Ah, kadok sikonyo banyak urang gilo. Selagi awak ndak mangingkari janji mah, sambungan ayat, "Wa man ahada," siapa, "Wa man aufa bima ahada alaihi, alaihullah fasayu'tihi ajran azima." Siapa orang yang menyempurnakan kan janjinyo, yang telah bajanjinyo ateh jo janji itu dengan Allah, maka Allah akan mendatangkan kepadanya akan upah yang besar. Ko janjian Allah ko. Apabilo awak tepati janji bami'ad awak tu, Allah akan datangkan upah yang besar ka awak. Upah yang basa ko, Mak, tantu babagai macam ragamnyo nanti. Mungkin razaki ka ditukuak tambah di tu nan lah. Mungkin maripaik awak sampai kapado Allah. Mungkin iman awak samakin tagok. Mungkin hati kito makin barasiah. Akolah upah yang basa yang Allah datangkan apabilo awak lai manepati janji. Tapi kalau lai ingkar janji awak, di sinanlah bakato urang paneka, pisau di pinggang mancabiak paruik. Ko paliang bahayo, Mak. Namonyo pisau di pinggang malukai perut. Pisau awak punyo, Mak, di pinggang awak latak, tapi paruik awak nan dicabiaknyo. Namonyo senjata makan tuan bahaso canggihnyo, Mak. Namonyo ilmu yang mamakan awak sandiri. Dituntuik kaji, dipalajari ilmu, tapi awak dimakan dek kaji awak tu sandiri, Mama jo Papa. Di siko banyaknyo indak salasai. Sumbayang ndak baa jo tingga. Talambek senek ndak baa je, ndak sumbayang sanang jo ati. Ko namonyo, Mak, lah kanai awak di kaji namonyo. Jadi, ko nan dikhawatirkan urang sabananyo, urang takuik manjadi tuo tu takuik ka gilo. Sabananyo nak, kalau salagi awak mangamalkan kaji, insya Allah gilo tidak akan pernah datang ka awak doh. Ambo kalau manjadi tuo ko, Mak, dibilang-bilang tahun iduik jo buya ambo lai. Buya maningga tahun 2014, kini lah tahun 2022. Sabalum buya maningga, ambo lah manjadi tuo jo, Mak. Sampai detik kini rasonyo ambo lah gilo gale deh. Beda ilmu ancang buak ni. Nan ma nan itam, nan ma nan putiah, jaleh dek ambo ni. Gilo ambo dah nak. Jaleh. Jaleh. Nan bedonyo, Mak, donyo bisa satu ko. Tibo lah ka Pak Antu den, nah, ko lah parah. Iyo, nyo kan sia ka kenyo, ko parah ka Pak Antah. Nah, lah parah tu. Tapi nan babeda je tu, Mamak jo Bapak lai waras. Insya Allah, carilah Allah karena Allah, carilah Allah dengan Allah. Insya Allah, Allah akan kita pertemukan dalam kehidupan awak. Ibarat santan, santan nan pakik tu bana nan basuo awak. Akolah kito baliak ka kaji baliak, Mak. Yaitunyo Allah Tujuannya menciptakan makhluk adalah guna untuk mengingat Allah. Sia nan paliang banyak maingat Allah, itu nan paliang mulia mukaluak Allah ko, Mak. Mungkin lah jutaan banyaknyo manusia ko dibuek Allah, Mak. Sia yang paliang mulia di mato Allah adalah Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baa mangko mulianyo? Karano Nabi Muhammad tu sadatiak sajo ndak lupo maingat Allah dah. Bayangkan tu. Sadatiak jo ndak pernah luponyo mangingat Allah Nabi Muhammad tu dah. Kemudian umat-umat beliau, Mak, banyak takah tu juo. Seperti para-para wali Allah, ulama-ulama nan kiramaik di kampuang awak sandiri ko, banyak ulama nan kiramaik, Mak. Ku Sumaniak, Gaek Lamang, Ku Kali Tuo, Angku Mudo Lutan, Angku Kapalo Tuo, Angku Kali Kambarullah, Angku Kali Nadli Lapai, Angku Kali Buyuang Gadang. Tu ulama-ulama nan kiramaik di nagari awak tu, Mak. Tu ulama-ulama yang dawamun bizikrillah, yang berkekalannyo mengingat Allah. Kiramaiknyo, Mak, salamaik nagari awak dek. Kalau ndak ado lah ulama-ulama nan kiramaik ko di kampuang halaman kito, Mak, mungkin lah punah gapun kampuang kito kanai bencana. Kenapo? Kampuang awak ko lah sarang maksiat. Di ateh tu, Mamak jo Apak-apak, a nan ka dibuek urang tu. Apolagi sabalum malebo tapanggang saisuak. Lah tapanggang malebo, baru agak kurang, Mak. Dianyuik mangamendung di aia gadang, Mak, batuka di tampek mandi anak-anak kini. Lah kurang doso dibuek manusia. Sabalun tu, a nan ka jan umai, Mamak jo Apak-apak. Dek karano urang kiramaik banyak di kampuang awak ko yang bakubua, nyo doaan ka Allah, Mak, sahinggo salamaik anak cucu di kampuang ni. Akolah ulama yang dawamun bizikrillah, maningganyo, doanyo masih didanga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Iyo, nak? Iyo, Mak? Kadang-kadang maleh lo jarah tu. Kecek urang yo siriak kapia nan ko sasak angok den die. Mungkin siriak kapia nan ko. Jan mintak ka kubua tu, tu. Ndak ado urang mintak ka kubua tu, Mak. Dia ado mak mintak ka kubua. Ambo bana deh. Ngku Sumaniak Gaek Lamang. Ambo ndak mau mini-mini tu, ya. Cen babini ndak pernah mintak deh. Tapi tinggi babini tu nalahnyo. Ha, ko lah. Iyo, ndak ado mamintak ka inyo doh. Mamintak ka Allah. Cuma minta didoakan iyo. Ha, iyo, Mak? Iyo. Iyo mintak kubua ndak ado tu. Cuma ko paralu lo Mak katahui nak. Awak mamintak ka kubua tu, ka wali Allah tu mintak didoakan. Iyo paralu ko kito nak mangatahui, iyolah urang pai ka kubua siriak. Manga tu nyo sato jarah, siriak awak deh. Nako jahanam tampek. Alah iyo lah kecek awak. Padoan dek ko ndak di inyo mah, lah punah gapun nagari awak. Ndak kini juo doh, Mak. Di zaman Nabi Yusuf lah lai. Jauah ka balakang kaset kito puta mah, Mak. Nabi Yusuf ko, setelah nyo maninggal dunia, sapakaik masyarakat Mesir tu, Mak, mangubuakan baliau ko, yaitunyo baganti-ganti. Ko Sungai Nil, Pak. Ha, jadi, sapakaik masyarakat ko mangubuan Nabi Yusuf ko sabalah-sabalah dulu. Malah kamari ka satahun atau ka 2 tahun. Alah cukuik 2 tahun, bongkar, pindahan kamari. Lah 2 tahun, bongkar, pindah lo kamari. Bah, katiko Nabi Yusuf ko dikubuan di siko ko, Mak, agak 3 tahun, agak 5, atau agak 2 tahun atau satahun, kan lah. Salamo Nabi Yusuf ko bakubua di sabalah mari, Mak. Ko Sungai Nil, Pak. Malah kamari ko, Mak, sagalo tanam-tanaman urang, ajuak ditanam manusia, ndak ado ndak manjadi doh. Padi, jaguang, kacang, sainggonyo bumi malah ka sinan ko, Mak, makmur, subur, tanam-tanaman urang banyak nan mandapek. Arah kamari, gersang. Padi dimancik, jaguang dak pulang, kacang banyak diulek. Ah, lah cukuik 2 tahun, bongka. Pindah kamari lai. Pindah kamari ko, mamak jo apak-apak, di siko lo lai hijau ranau tanam-tanaman. Ah, mari lai gesang lai. Iba, kok 2 tahun di siko, siko subur, di siko gesang. 2 tahun di siko, siko subur, di siko lo gesang lai. Gilo takah tujuah lah karajo taruih. Akhirnyo baa lai, Mak. Adolah saurang ulama bamimpi, bahwasonyo nan sarancaknyo labiah afdolnyo, supayo ndak makmur, supayo ndak subur bumi timba baliak Sungai Nil ko, ha, kuburkan sajolah Nabi Yusuf ko di tengah-tengah Sungai Nil. Ah, sapakaiklah masyarakat Mesir ko, Mak, maambiak kubua baliau di tangah-tangah Sungai Nil tu. Setelah dikuburkan di tangah Sungai Nil, baru timba baliak mamak jo apak-apak bumi ko subur. Manapek-manapek padi urang timba baliak lai. Ako Nabi Yusuf ka balakang, kaset kito puta ko mamak jo apak-apak. Ah, takah tu juolah para-para ulama di nagari awak. Contohnyo Angku Sumani, Mak, takalo urang Guguak ko saisuak takalo ka sawah. Ka sawah urang Guguak ko, ah, ambiak dulu baju lawang itam, tawa nan ampek, batahan ka kubua baliau. Baniaik ka Allah, barakaik baliau, ka mulai ka sawah ko bia, doaan kapado Allah, supayo tainda ka padi dari mancik. Ah, datang di kapalo banda, Mak, takalo padi ka batanam. Iyo, ndak talok-talok di mancik padi urang Guguak ko saisuak dah. Ah, nan kini kan sejarah ko lah ilang di tengah-tengah masyarakat. Sahinggonyo ndak ado urang lai ka batanam padi. Ah, ndak ado pai bapasan niaik ka kubua Angku Sumaniak dah. Angku Sumaniak tu urang tanam-tanaman tu, mamak jo apak-apak. Tanam bakubua di lakang musajik awak tu, ah. Pinanyo maaja di Guguak ko saisuak. Ah, kironyo dia talalu kareh manyampaikan kaji, nan haram tu haram, nan halal tu halal. Sahinggonyo ndak tamakan Guguak kaji deh. Kiro lai busia tagak baliau. Kareh nak kaji mabia. Busia tagak. Dek karano diusia lai kampuang, eh. Kasangka ka Sumaniak. Salamonyo di Sumaniak tu, Mak, nan Guguak ko ditimpa musibah. Paneh barantang, padi dimancik, jaguang baulek, sagalo macam tanaman ko ndak ado nan mangasilkan tu. Awak bacakak, batangka sanagari, ha, timbul kasadaran. Karano awak mausia ulama nan kiramaik di kampuang. Akhia baa lai, bajapuik baliau ka Sumaniak, mamak jo apak-apak. Minta maaf ka baliau, sudah tu baduduan nyo maaja di Pasa Surau tu, ah, di Surau Manggih namonyo. Musajik kan Surau Manggih dulu tu. Kini manjadinyo Masjid Raya ni Guguak. Dulunyo Surau Manggih tu. Ah, suruahlah baliau maaja. Ah, samajaknyo maaja di Pasa Surau tu, Mak, mangko nagari Guguak ko, oh, rancaklah perekonomian tanam-tanaman padi, Manapek jaguang rancak-rancak, kacang ndak ado nan diulek, sahinggonyo mak tanam-tanaman ko manapek-manapek setelah baliau duduak maaja di sinan. Iba, Angku Sumaniak tu adalah Menteri Pertanian tu. Kalau ado ama-ama ambo ka sawah manga-manga jo, baniah lah kinyo lu. Insya Allah, mak, manapek padia dia. Ha, kini urang sejarah tu lah ilang dek urang. Yo ndak, mak? Yo, mak, lai pandai yo biaso lah ka tu. Abo nan punyo sawah inyo. Oh, sawah deh. Di Uguak ndak ado, di Nuiang ndak ado, di Sangka ndak ado. Pi mamakan inyo. Sawah kan tambah maniang ado punyo. Ladang sacucuik ilalang ambo dak punyo doh, mak. Tapi alhamdulillah, makan tigo kali sahari. Ha, tu lah kalabiahan manusia ko. Sanang manusia ko. Urang namo manusia deh. Malu manusia. Gengsi den. Ha. Omong manusia nak kapuak pado mah. Dek manusia kapuak poi. Ha. Sampai kini ambo dak namuah dipecat urang, dak namuah ambo deh. Patang obat banyak kaparantian urang ambo sajo. Namuah ambo deh. Sampai kini manusia je ambo nyo. Kito baliak ka liak, mak, ya. Kito putang kaset ka balakang baliak. Jadi, bah, karano Allah pengen mambuek makhluk, siapa makhluk pertama yang Allah ciptakan? Ha, kalau kaji dia lah. Sia makhluk partamo yang dibuek dek Allah? Bu. Ha, tu lah nan mangaji, Pak. Ha, tu nan kaji. Kalau inyo Adam, jauah awak tu, Mak. Kalau nan partamo makhluk Allah yang Allah ciptakan, yaitunyo Nur Allah namonyo. Artinya Nur Muhammad. Sebab Nabi Muhammad mangatokan, "Ana min nurillah wa alam minni." Aku ini daripada nur Allah dan alam daripada aku. Tu Nabi mangecek mah. Iba, makhluk pertama yang Allah ciptakan adalah Nur Muhammad, asa sakalian alam. Di sinan bijo mulainyo kambang, mak, dari siriah salai jadi saparak. Itulah Nur Muhammad, mak. Nur Muhammad ko lah makhluk pertama ko yang diciptakan Allah. Tu, takalo badompak sifat jalal dan sifat jamal. Sarato mangato Allah akan kalimah kun, kun adalah angkau, mangko ado iyo pekerjaan. Badompak kudarek dan iradaik, mak, jalal jo jamal, ibaraik batu akiak mah. Guru-guru manyuruahkan mamak jo apak-apak, balagu sifat Allah nan duo. Tu, jamal jo jalal, kudarek dan iradaik. Tap, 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 tap. Dek batu baradu timbal baliak, mak, bekas geseran batu ko tabiklah sebuah cahaya. Tapi, kalau batu putiah tu tak talakuan, nak. Apalagi malam, mak, nampak baapi-api tu. Jadi, bah, kudarek indak sumbiang, iradaik indak sompeng, tapi menghasilkan sebuah cahaya. Itu yang dikatakan Nur Muhammad. Bekas kudarek dan iradat mangko manjadi sebuah cahaya yang bernama Nur Muhammad. Ako mangkonyo kaji tinggi kini, mak. Wak mangaji di Kusuruh Agak Lamang kini, mak. Bia barakaik. Mun bia barakaik ngaji kanyo. Dia ngarti, mak, dah. Dia mangarti awak tu. Ha. Nyo samo ibarat tukang rabab, mak. Bara bana kasantiangnyo rabab, dek pakak urang mandanganyo lengah sajo. Ha. Iyo. Rabab sambasi basisi. Nak urang ka nak urang je nyo. Tapi dek pakak urang mandanganyo lengah nyo. Baa mangko malengah dek pakak. Apo tu, Mamak, kiasannyo? Kalau kito ndak pernah mentelusuri kajian yang seperti itu, kito tidak akan pernah mangarti. Ah, nan dibaco dek ngku, nan ngarti den cak lalok lai. Heh. Kan masanda den pician je batua, nan ngarti den doh. Ha, itu maksudnyo, Mak. Jadi, kalau pernah kito mentelusuri, bakatirang namo ko lah diraso-rasoan aia ka mamatang, lah diraso-rasoan aia minyak ka kuali, Mak, lah dicicibuah mawa-awainyo, manyangkuiknyo tu. Itu yo. Tapi kalau ndak pernah tu, ngango je awaknyo. Ah, lah mukasuik ungku tu, eh. Sakik kapalo den dia, je. Tak elok lah, je. Tapi kalau urang mangarati, Mak, ndak ado kajian nan mereka mangko ka paniang, eh.